Sangai Festival ga mari leinana Wangkhei Thangapata Hiyang Hiren Tanabagi Thouram Pangthokpa Yaroi Haina Laikai Maira Paibisingna Phongdorakli Tha asigi tang 12 dagi hauduna chatharakliba Sangai Festival gi Thouram ga mari leinana lakliba tang 19da Wangkhei Thangapata Hiyang Tanabagi Thouram Pangthoknanaba Thourangliba ase Thangapat akoibada leiriba club amadi Maira Paibising gi maikaidagi yaningdaba Phongdorakli Laingakna Sangai Festival ga mari leinana Wangkhei Thangapata Hiyang Tanabagi Thouram Pangthokpa Yaroi haiduna ngasi Wangkhei Thangapat akoibada leiriba Maira Paibisingna Wangkhei Thangapata leiba community hall da chathakiba wakat mifam aduda saruk yakibe Thangapat Brahmapur Thangapat Maira Paibigi president Sanasam Sorojini na Phongdokibada Hauzik paliba lengak asina Sangai Festival ga mari leinana Hiyang Tanabagi Thouram Pangthoknanaba Thourangliba ase Thangapat ki akoibada leiriba club amadi apunba Maira Paibisingna yaningde hairiba lengak ki Thourang ase khudakta lepkadabani karigumba Thouram ase nampuda pangthorakpa taragaso mafam asigi akoibada leiriba miyamna saruk yabigano loinana club amadi Maira Paibisingna thamliba wafam asigi mayokta Thangapat akoibada leiriba laikai sing asigi miyoi singna saruk yaramba taragade laikai dagi tanthokpa haiba wafam ase amata oina lepnare haina Phongdokhe Brahmapur Thangapat amadi IPC club akoigi Thangapat wangma Mahabali Maira Paibi akoi mayam si punsalerega akoi se hujung tawiba Sangai Festival siga mari leinana akoigi tarik 15 sida Hiyang tanane na moigi government gi side gi tawiriba se akoi tawba pamde masi tawiganu haidana akoi adugi ware tawraba matungda akoi asi chasinga unadana akoi masi wafam masi Phongdokpa phangjaribani koise aduna asigi makhata na karigumba government na post tawpa taragasu akoigi leiba akoi basida leiba mayam sina akoi yengba thupidaba akoi chap manana lingje manana akoi ade karigumba lam hendana thoraga chu bamu lekai gi Maira Paibising atopa look mayam na su masida lekai dagi tanthokpa haidana leikrabani hana su warepse ado masida support tawidana ba haidana akoi isa singa ngasi press mayanga akoi unajari basing